Santiago Coloma Romero, reparación y recalado de muebles de madera, cómo restaurar tus muebles y prolongar su vida útil. La madera es un material duradero y resistente, pero con el tiempo y el uso, los muebles de madera pueden sufrir daños y desgaste que afectan su apariencia y funcionalidad. La buena noticia es que la carpintería Santiago Coloma Romero está especializada en reparación y recalado de muebles de madera. Podemos ayudaros a restaurarlos y prolongar su vida útil. Te contaremos todo lo que necesitas saber sobre la reparación y recalado de muebles de madera. ¿Qué es la reparación y recalado de muebles de madera? La reparación y recalado de muebles de madera es un proceso que se utiliza para corregir y restaurar los daños que se han producido en un mueble. Esto puede incluir la reparación de piezas rotas o astilladas, el reemplazo de piezas faltantes o dañadas, el retiro de manchas o rayones, y el ajuste de las partes que han perdido su forma original. Tipos de reparaciones de muebles de madera. Hay varios tipos de reparaciones que se pueden realizar en los muebles de madera. Uno de los más comunes es la reparación de piezas rotas o astilladas. Esto implica la restauración de las piezas rotas o la adición de piezas nuevas para reemplazar las partes dañadas. Otra opción es el retiro de manchas o rayones de la superficie del mueble. Esto se hace mediante el lijado y la aplicación de un acabado nuevo para igualar el tono de la madera. ¿Por qué es importante la reparación y recalado de muebles de madera? La reparación y recalado de muebles de madera es importante porque puede prolongar la vida útil de los muebles y restaurar su belleza original. Además, también puede ahorrar dinero a largo plazo al evitar la necesidad de reemplazar los muebles dañados. Restaurar tus muebles de madera también puede tener beneficios emocionales y sentimentales, ya que muchos muebles tienen un valor sentimental y pueden haber sido heredados de generaciones anteriores. Proceso de reparación y recalado de muebles de madera. El proceso de reparación y recalado de muebles de madera puede variar según el tipo y la gravedad del daño, pero generalmente sigue los siguientes pasos. Paso 1. Inspección del mueble. Lo primero que se debe hacer es inspeccionar el mueble para identificar los daños y las áreas que necesitan reparación. Esto puede incluir revisar las piezas rotas o astilladas, las manchas o rayones en la superficie, o las partes que necesitan un ajuste. Paso 2. Identificación de los daños. Una vez que se haya inspeccionado el mueble, se debe identificar los daños específicos que se necesitan reparar. Esto puede implicar la toma de medidas, la identificación de los materiales necesarios y la evaluación de los costos. Paso 3. Selección de herramientas y materiales. Después de identificar los daños, es necesario seleccionar las herramientas y los materiales necesarios para realizar la reparación. Esto puede incluir herramientas como martillos, sierras, cinceles y destornilladores, y materiales como pegamento de madera, masilla para madera, barnices y tintes. Paso 4. Reparación y recalado. Una vez que se han identificado los daños, y se han seleccionado las herramientas y los materiales, se puede comenzar con la reparación y recalado del mueble. Esto puede implicar el pegado de piezas rotas, el reemplazo de piezas faltantes, el lijado y la aplicación de un nuevo acabado, o cualquier otra tarea específica requerida para restaurar el mueble. ¿Cómo encontrar un profesional en reparación y recalado de muebles de madera? Carpintería Santiago Coloma Romero te recomienda, si no te sientes cómodo realizando la reparación y recalado de tus muebles de madera por ti mismo, es siempre muy recomendable buscar un profesional en tu área. Aquí te dejamos algunas recomendaciones para encontrar el mejor profesional para tus necesidades. Investiga en línea y lee las reseñas de otros clientes para encontrar a los profesionales que tengan una buena reputación en la reparación y recalado de muebles de madera. Pregunta a amigos y familiares. Pregunta a amigos y familiares si conocen a algún profesional en la reparación y recalado de muebles de madera que puedan recomendarte. Consulta a tiendas de muebles. Las tiendas de muebles pueden tener información sobre profesionales que puedan ayudarte con la reparación y recalado de tus muebles. Preguntas frecuentes sobre reparación y recalado de muebles de madera.
Aquí te dejamos algunas preguntas frecuentes sobre la reparación y recalado de muebles de madera. ¿Puedo reparar mis propios muebles de madera? Sí, puedes reparar tus propios muebles de madera si te sientes cómodo haciéndolo, y tienes las herramientas y los materiales necesarios. Sin embargo, si no te sientes seguro realizando la reparación, es recomendable buscar la ayuda de un profesional. ¿Cuánto tiempo puede durar una reparación de muebles de madera? La duración de la reparación de un mueble de madera dependerá del tipo y la gravedad del daño, así como de la cantidad de trabajo que necesite realizarse. En algunos casos, puede tomar unas pocas horas para completar la reparación, mientras que en otros puede tomar varios días o incluso semanas. ¿Cómo puedo evitar dañar mis muebles de madera? Para evitar dañar tus muebles de madera, es importante tratarlos con cuidado y mantenerlos limpios y secos. Evita colocar objetos pesados sobre ellos, y usa tapetes o almohadillas debajo de los objetos que puedan rayar la superficie. También es recomendable evitar la exposición directa a la luz solar o a la humedad excesiva. Conclusión. La reparación y recalado de muebles de madera puede ser una forma efectiva de prolongar la vida útil de tus muebles y restaurar su belleza original. Ya sea que decidas realizar la reparación por ti mismo o buscar la ayuda de un profesional como Santiago Coloma Romero, asegúrate de seguir los pasos adecuados y tomar las medidas necesarias para mantener tus muebles de madera en buen estado.